Yiwen si gar iqeddacen imarikaniyen temmut tmeṭṭut-is d tilemẓit, teǧǧa-yas-d sin igerdan. Aqcic n 6 snin akked teqcict n 9 snin. Deg yiḍ-nni mi temmut, mi ten-teǧǧa tyemmat-nni icebḥen meẓẓiyen, tefka-yas teqcict-nni tamecṭuḥt i baba-s asteqsi-agi: "A baba, teḥkiḍ-iyi-d ahat 10 tikwal taqsiṭ n leḥmala n Ṛebbi akked umidag n Lmasiḥ. Tenniḍ-d azal n 10 tikkal d akken Yasuɛ yemmut di lǧalt-nneɣ i wakken ur nettmettat ara nekni. Ma yella Yasuɛ yemmut di lǧalt-nneɣ, ayen temmut yemma?" Asteqsi-nni yeɣli-d am ssiɛqa ɣef uqerru n uqeddac-nni deg yiwet n tmeddit i iweɛren akk di ddunit-is. Dɣa yenna-yas i yelli-s: "A yelli tameɛzuzt, efk-iyi tagnit akken ad ẓẓalleɣ u ad d-afeɣ tiririt ilaqen i usteqsi-inem ifazen." Azekka-nni, mi llan di tkeṛṛust teddun ɣer tmeqbert i wakken ad meḍlen lǧessa-nni u ad s-rren akal. Mi llan akken di tkeṛṛust, tɛedda-d ɣer tama-nsen yiwet tkeṛṛust nniḍen i iɣeṣben, i imeqqren aṭas, aṭas. Texdem-d yiwet n tili d tameqqrant ɣef tkeṛṛust-nni-nsen tamecṭuḥt. Dɣa din din tusa-d tririt deg uxemmim n ubabat-nni i yettwajerḥen. Dɣa yenna-yas i yelli-s: "A yelli tameɛzuzt, twalaḍ tili-agi i d-iɛeddan ɣef tkeṛṛust-nneɣ? Xayel-d kan belli mačči d tili-ines i d-iɛeddan fell-aneɣ, meɛna d takeṛṛust-nni s lekmal-is i d-iɛeddan ɣef tkeṛṛust-nneɣ." Tenna-yas teqcict-nni tamecṭuḥt: "Lemmer ad d-tɛeddi ɣef tkeṛṛust-nneɣ, ad ɣ-temḥeq." Dɣa yenna-yas: "Amek axir-am? Ad d-tɛeddi fell-aneɣ tkeṛṛust-nni tameqqrant, neɣ ad d-tɛeddi fell-aneɣ tili-ines?" Tenna-yas: "D ayen ibanen d tili-ines." Yenna-yas: "D ayagi i d-yeḍran yid-neɣ swaswa. Tɛedda-d tkeṛṛust n wurrif n Yillu ɣef timmad n Lmasiḥ f umidag, temḥeq-it dinna, dɣa ulac i d aɣ-d-iggran i nekni ala tili n lmut. Lmasiḥ ɣef umidag yewwi lmut. Ayen i d aɣ-d-iqqimen ass-a d tili-ines kan. Dɣa nekni ass-agi mačči di teɣza n lmut ara d-nɛeddi, meɛna di teɣza n tili n lmut. U lexbar yessefraḥen ay imsefliden-iw ɛzizen, d akken mačči kan Lmasiḥ yewwi lmut yeǧǧa-d deg-s tili, meɛna mi ara nɛeddi si tili-agi ur nettɛeddi ara weḥd-neɣ. Ɣef wayagi i icennu Dawed yeqqar daɣen: "Mi ara ɛeddiɣ di teɣza n tili n lmut, ur ttaggadeɣ ara, axaṭer tettiliḍ yid-i."